buna esukuru y'oboraro ya Nyakoe Highway nigo yabwatire omorero anene ase enyomba y'oboraro y'abana abanyaroka. Nyora Nyakoe Highway nigo egotoka ase ewodi ya Nyakoe ime y'ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii. Koreng'ana noroboti twabeire tokonyora ndori buna abasubati gose abang'ina abwo barenge ase epaara nabo baba bakorora omorero oyio ekero bono baaka eriogi abanto baminyoka. Goika bono buna tokoenda embeo nigo abarimi omorero babeire bagoika ororo erinde korimia omorero, ase keria egotebekana ng'a ebinto ebinge mbigeti koyia, naboigo aborokigwa abwo okonyora bairanire esukuru, baria bare ase oboraro nigo onde atatigerwa chingoma. Korende omoriki oito Frida Kerubo nigo abegete ekambi ase ensemo eye chinsa echi iga, ase nachia komwarigania ase egeka getari egetambe korwa bono airie ase eyemo eyemo ase eyemo atomanyie aria agendererete gokoreka ase Ase ensemo eyio. Omoriki oito Frida Kerubo naro ororo na tiga mwariganie atomanyie nara yagendererete ase ensemo eyio. Nigo tore eyemo ase eyemo korwa ase esukuru y'oboruso ya Nyakoe ase omorero ogakwa ogotuboka ase twabete kogoikerana ase ensemo echio, korende koreng'ana na birori nigo babere bagoteba nigo esitima yaba gekorituka ase enyora rituko ria rero abana ba Nyakoe baranyara koba bakoripoti esukuru ase rituko ria rero. Korende egari y'okorimia omorero nigo yaba gegoikerana ase chinsemo echi, naboigo onde taiyo onyara koba gakoumia kobwatekana nomorero oyio. Bono nigo togendete gokora obotuki erinde tomanye ninki kiairera omorero oyio gochaka.